Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn in channel mɛ kɛ ɣöö bia thok. Kiɛ lɛr in kɔn ba nöŋ yɛ kɛ thok nɛn ti naath bia kä liŋ. Kɛ jɛn run waŋ amɛ rɛy kä Gambela cu mɛn ɛ thiaŋ ɛ tuɔk ɣöö ci ko̱r cɛ ben rɛy wec. Ci ko̱r loc thi̱n ɛ nyɔk. Kä gua̱a̱th dan loc thi̱n rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn run waŋ amɛ. Ca lat inɛnɛ kui̱c wec gua̱a̱th ɛn te naath thi̱n. Gua̱a̱th ɛ cual kɛn ɣöö Ber Bersɛp kiɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci Nuɛri cikɛ lɛt kɛ tiec thi̱n. Gua̱a̱th ɛ thiek ka buɔl. Ca lat ɣöö ca Nuɛri ca kɛ mak thi̱n. Ɛ lɔ ko̱r cɛ tuɔɔk ni pan kɛ thiaŋ. Cu mɛn run waŋ amɛ cɛ ŋut wek kɛ wä nhiam. Cɛ tuɔɔk bä kä Jap Jap gua̱a̱th in thiek kɛ New Land. Ci ko̱r bä cɛ rɔ nyɔk kɛ mi tuɔɔk thi̱n. Ko̱r gua̱a̱th tuɔɔk thi̱n ɔ. Nyoth jɛ naath tekɛ tetkiɛn jäl kɛ baŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛ ŋuani tek dee kɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ. Kulɛ diɛɛr na kɛ mi tuɔɔkɔ kä Ber Bersɛp kɛ riɛk dan lɛ rɔɔdɛ thi̱n kɛ nɛy ti wi̱ni kɛ nɛy ti tɔt. Ti gaat tekɛ thi̱n kä ti nɛy di̱t bä tekɛ thi̱n. Cikɛ nɛy ti ŋuan ti dee ko̱r naath dee kɛn nɔŋ. Nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Gambela. Go̱o̱rɛ jɛ dee raan dee rɛ yuat rɛy wec kä Gambela dee mi daan lɛ rɔɔdɛ dee rɛ jɛ liŋ. Mi cɛ raan yɔt kä bɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ rɛy wec kä Gambela. Bi raan liŋ. Riɛk tuɔɔk rɛy wec kä Gambela cɛ rɔ tok ni pan kä jɛ. Ci naath tëë jiɛn tëë ci conference kɛn naŋ rɛy wec kä Wanthɔa kiɛ kä Matar. Cɛ tuɔk ɣöö ca mani kɔn kɛn nyɛ mani kɔn ca yiëë kɛn ca kɔ bath wi̱ni. Cua jɛ guic ɣöö kɛnɛ tɔ̱ kɛ Jɛbɛ. Cua bi nyɔk ɛ guic bɔn ɣöö Jɛbɛ cɛ naath ɛ nɛkɛ rɛy luaak Kuɔth. La go̱o̱r mi naan tet kädu mi ci kulɛ pen bɛ ji̱ kulɛ näk. Thilɛ raan mi dee wä näk ni mɛn kiɛ mani naath kiɛ nyiɛ man naath ti pal kɛ ni Kuoth rɛy luaak Kuɔth. Cɛ tuɔɔk bä kä Makuei ko ca naath cop kɛ diɔ̱k bä ca yiëëkiɛn jakä ja tɛth bä ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ti lat kɛ bä tuɔɔk Jɛbɛ kä ca guic bä wä nɔmɔ cɛ diaal Jɛbɛ. Ci ko̱r mɔ cɛ lɛ ni tuɔɔk bä rɛy wec Puldɛŋ kä Itaŋ Special Woreda. Ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Ci ko̱r mɔ cɛ dɛ thi̱n ɛn ko̱r mɔ ca jɛ bi nyɔk gam kä Gambela. Gam mɔ ca gamɛ ca naath ca kɛ cu mak gua̱a̱th dan ti kɛ thi̱n kɛ Nuɛri la kɛn bit ci kɛn wä. Ɛ naath bit. Ci rual mɔ cɛ tuɔɔk. Rual ci tuɔɔk rɛy kä Gambela. Go̱o̱r jɛ dee kumɛ dɛr ti kɛ guic thi̱n. Kumɛ dan la kumɛ Gambela. Ko kɛn it kɔn tin tɛth yi kiɛn yɛn kɛn it ti civilian kiɛ ji̱ wec ti cia dini kä cia ji̱ kumɛ. Nyieeny ni kɛn kɛ decni ti la decni. Ko mi nɛ kun mi ci kɛn na go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɛ yɛ gaŋ bɛ la rik la tuɔɔk ci kɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ ci yɛ na ci kɛ thum tɛth ni ɛn ti na kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ca lat ɔ ci ti thi̱n. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä Nuääri. Cikɛ mɛn ca lat ɔ yɛn Nuääri lɔcdun ŋu ca mɛt ɛmɔ kä kɛɛl Gordon Kɔaŋ. Nɔmɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t kä Gordon Kɔaŋ kɛ wä lar jɛ kɛ wä Nuääri mi ci kɛn cuŋ kä kɛɛl. Ɛŋu mi dee tuɔɔk dee rik dee kɛ wä rep dee kɛn wä kɛ mi rep kɛn ro̱o̱diɛn cikɛ mi tuɔɔk ni jɛn ɛn tämɛ rɛy kä Gambela. Kɛ kɔr run ti ŋuan la Nuäär ɛn ruɔ̱ɔ̱n la Nuäär la li̱wä. Kiɛ la riɛm la lony rɛy wec kä Gambela. Ɛn nɔmɔ go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä Nuääri. Ko dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Kumɛ la kumɛ Ethiopia. Dee riɛk mi dee riɛk ka̱p cuɔ̱ŋ di rɛy wec kä Gambela ko to ci riɛm diaal lony ni ciaŋ. Kɛn itin kɔn tin jiɛn yɛ kiɛn kɛn itin dee naan lät kä. Kä jɛn a ba riɛm di wuɔth piny. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia duŋdu ci tɛɛr ko̱r bä. Ko ji̱n Nuäär ba yiëëdu ba jɔw bath ko ji̱n Nuäär. Nɔmɔ ɛ kɛl mi jiääk ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela, mi mɔ ɣöö ci nɛy diaal ci kɛn cua nɛy ti mɔ kua guic ɣöö dee yiëëkiɛn dee kɛ bath. Ɛn ko̱r ɛmɔ ɛ jɛn ko̱r dan lɛ rɔɔd ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɛ kɛ jɛn wun waŋ ɛmɛ ko̱r jaathin. Ɛ jɛn ɣöö raan go̱o̱r tɔ bɛ yuat kä ciɛ mani bɛ ni diaal kɔn te rɛy wec kä Gambela bɛ kɛ thiec. Cuc na kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɣöö thilɛ ti den a rin gaŋ kɛ. Ɛ cäŋ nhɔk kä ko̱r bä kä go̱o̱r dee ti ko̱r kä ji̱n ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ti tetdu la bec la du kula gaŋ. Bi ram mi buaŋ bi kula thak jɔk. Kɛ ɣöö tëë mi cɔal i̱ self defense raan la rua gaŋ mi dɔ̱ŋ ca i̱ bi ma̱k dhɔr gua̱a̱r dan ti thi̱n. Nɛmɛ jɛn dan tuɔɔk kɛ jɛn wun waŋ America Gambela bia tekɛ mal.